Mbaknya lagi di nebu, ini nantinya di nebu. Biar batuknya selesai, biar batuknya cepet habis. Karena lumayan lama. Mbaknya santai. Santai. Apa itu? Tuh, gitu deh, emangnya deh, malah senang tuh. Nggak takut ya, Mbak? Takut nggak, Mbak? Bakar api. Nanti habis ini gantian deh ya. Biar batuknya cepet. Nggak ada yang disuntik, itu tuh bernapas doang, Mbak mah nggak disuntik ya, Mbak. Iya, kayak gitu doang udah. Hah? Nggak ada diikat, emang ada orang diikat? Nggak ada tuh. Cuma dinyalain aja tuh. Jadi ada warnanya yellow udah. Tinggal apa? Udah gitu doang. Tunggu nanti giliran Mbak dan gantian. Tuh, udah selesai, Mbak. Bernapas, keluar air deh. Dibuang atau gimana? Masukin lagi. Oh, dibuang lagi sini disimpan. Oh iya, sekarang gantian deh dulu. Oh iya, berani sekali ya, Mbak. Ayo dulu. Mbak, biar jalan dulu. Iya dong. Baik lah, kalau nggak baik mah nanti nggak ada temennya. Tuh, gantian deh di nebu. Merem ngantuknya. Ada asapnya, kan nggak kemata asap mah. Tuh berani, Dede, santai. Nungguin pasien yang lain. Dede juga sama. Matanya perih. Merem. Naiknya emang bisa, itu tinggi banget. Dede, kenapa dia asapin? Soalnya, Mbak, tuh batuknya belum sembuh-sembuh ya. Keluar asapnya apa, Dede? Boboan Mbak, boboan aja. Masa? Ya. Alhamdulillah dong. Mbak udah biasa ya? Alhamdulillah. Yang tuh lihat napasnya lewat hidung, Dek. Lewat hidung aja, udah lewat mulutnya udah. Emangnya tuh masuk mata. Mbak, nunggu di luar, Mbak. Dan itu adalah napasnya pakai hidung deh. Kuki. Apa namanya? Nggak tahu. Bukan, pokoknya mah yang warna apa ya? Ini mah yang kuda. Yang kuda. Bolongnya buat keluarin asap kotornya. Yang habis jadi bernapas. Bernapasnya pakai hidung deh, mulutnya ditutup. Jadi mah ngomong terus. Boleh, tarik napasnya lewat hidung dong. Mbak yang betul duduknya. Mbak ada dong. Nggak ada. Dede takut nggak? Enggak kan berani ya? Mbak. Mbak disuntik. Udah ya, tinggal nunggu selesai ya. Tuh, Dede udah. Dede. Udah habis. Kalau kontrol ini dibawa lagi. Iya nanti. Yuk, kamu keluar, Mbak.